Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Apa kabar? Kami berharap kalian semua sehat dan bersukacita di mana saja kalian berada pada saat ini. Baiklah, pada pagi ini kami rindu untuk menjemput semua untuk sama-sama kita mengisytiharkan kekuasaan dan kebangkitan Tuhan Yesus kita yang telah menebus dan menyelamatkan kita. Haleluya, amin. Mari kita isytiharkan ya. Berkuasa di bumi di surga, bertata dalam kemuliaan. Dialah Tuhan Allah kita, namanya berkuasa, membebas umatnya. Betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia berjaya atas semua perbuatannya. Katakan, betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia ternama Yesus Raja segala raja, Tuhan Allah kita. Mari kita isytiharkan sekali lagi. Berkuasa di bumi di surga, bertata dalam kemuliaan. Dialah Tuhan Allah kita, namanya berkuasa, membebas umatnya. Betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia berjaya atas semua perbuatannya. Betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia ternama Yesus Raja segala raja. Katakan, betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia berjaya atas semua perbuatannya. Katakan, betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia ternama Yesus Raja segala raja. Isytiharkan sekali lagi. Betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia berjaya atas semua perbuatannya. Haleluya. Betapa hebat, betapa kuat, dahsyatnya Allah kita. Dia ternama Yesus Raja segala raja, Tuhan Allah kita. Tuhan Allah kita. Tuhan Allah kita. Haleluya. Tuhan Allah kita. Haleluya. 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 Dialah Tuhan Allah bagi setiap kita. Haleluya. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya Tuhan. Saudara-saudari, karena kasih-Nya, Dia telah memberikan hidup yang baru kepada setiap kita. Dengan darah-Nya, hati kita dan hidup kita dipulihkan dan disembuhkan. Pada saat ini, saudara-saudari, mari kita datang kepada Tuhan dan menyerahkan seluruh hidup kita dalam tangan Tuhan. Karena hanya Dialah satu-satunya Tuhan dan sumber pengharapan bagi setiap kita. Haleluya, haleluya.
Hanya Kau Tuhan di hidupku. Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepada-Mu. Yesus, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup. Karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup melakukan mujizat-Mu di hidupku. Hanya Kau Tuhan di hidupku. Haleluya. Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu Tuhan, kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepada-Mu. Yesus, Kaulah segalanya. Oh, karena salib-Mu ku hidup. Karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu
kami hidup yang baru Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena Engkau yang sanggup melakukan apa saja bagi menyelamatkan hidup setiap kami Tuhan. Terima kasih Tuhan karena kebaikan-Mu Tuhan, karena anugerah-Mu Tuhan yang Kau berikan Tuhan dalam hidup setiap kami anak-anak-Mu ya Tuhan. Terima kasih Bapa karena kasih-Mu Tuhan yang begitu besar Tuhan, yang begitu mulia Tuhan dalam setiap pribadi kami Tuhan. Oh haleluya Yesus, terima kasih. Mari kita katakan sekali lagi, karena salib-Mu. Haleluya. Karena salib-Mu ku hidup. Karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Katakan sekali lagi, karena salib-Mu ku hidup. Karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Katakan, karena salib-Mu ku hidup. Karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Melakukan mujizat-Mu di hidupku. Melakukan mujizat-Mu di hidupku. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa, karena kasih-Mu, karena setia-Mu Tuhan, karena anugerah-Mu Tuhan yang Kau berikan pada setiap kami. Terima kasih Bapa, syukur kami naikkan kepada-Mu Tuhan. Haleluya, segala puji sembah kami naikkan padamu. Hanya di dalam nama Yesus Kristus kami mengucap syukur. Amin. Shalom semua, selamat datang ke dalam kebaktian secara atas talian kita pada minggu ini. Saya doakan kita semua sentiasa dilindungi dan sejahtera di dalam hadirat Tuhan. Mari kita ambil masa ini, kita mau siapkan hati untuk perjamuan kudus. Saya bacakan di dalam buku Markus bab 14 ayat 22 hingga 24. Dan ketika Yesus dan murid-muridnya sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Ambillah, inilah tubuhku." Mari kita mengambil dari roti ini bersama. Sesudah itu, ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka. Dan mereka semuanya minum dari cawan itu, dan ia berkata kepada mereka, "Inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang." Mari kita mengambil dari cawan ini bersama. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih Tuhan atas pengorbanan Engkau yang sempurna di atas kayu salib. Kami mengucap syukur untuk setiap perjalanan kehidupan kami.
Kami ingin memperbaharui perjanjian kami dengan Engkau, Bapa. Terima kasih atas pengampunan dosa dan terima kasih kerana telah mengangkatkan kami dari kematian. Dan sekarang kami berjalan dalam iman kami, perjalanan yang baru bersama Engkau, Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Semua penganut agama Kristian pada hari ini merayakan Hari Kebangkitan Yesus. Perayaan Hari Paskah bukan semata-mata satu tradisi, tetapi ia merupakan satu kebenaran yang telah diberitakan melalui Injil yang dinubuatkan di dalam Alkitab. Mari kita dikuatkan dengan firman Tuhan akan makna Paskah yang membawa harapan kepada kita sebagai manusia. Sebelum ke sisi khotbah, di sini saya ada 3 pengumuman. Yang pertama, marilah kita dengan girang hati dan penuh kesyukuran memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh menyumbang melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay atau Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin anda. Kesempatan untuk memberi merupakan berkat dan sebagai tanda kita terus berserah kepada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan terima kasih dan Tuhan memberkati kalian semua dengan penuh berkelimpahan. Ini adalah masa operasi kebaktian kita di Hope Sparrow. Kebaktian secara fizikal di gereja akan diadakan pada jam 9.30 pagi. Manakala kebaktian secara atas talian melalui laman Facebook dan secara langsung di saluran YouTube akan bermula pada jam 10.30 pagi. Yang ketiga, doa merupakan senjata dan nafas rohani bagi orang yang percaya. Ayuh, marilah kita menyelami keistimewaan ini dan datang bersama sebagai keluarga besar di dalam Yesus Kristus ke mesbah doa kita pada 22 April hari Jumaat jam 8 malam. Sekian sahaja pengumuman kita untuk minggu ini. Kekal sihat dan Tuhan memberkati. Shalom, selamat pagi dan selamat Hari Paskah bagi semua yang menonton kebaktian online. Saya percaya Tuhan Yesus beserta setiap kita, dimanapun kita berada. Amin. Mari kita membuka kebaktian ini dengan doa. Tuhan Yesus, kami sangat berterima kasih atas kedatangmu ke dunia ini 2000 tahun dahulu. Engkau telah menderita untuk kami agar kami tahu bahawa dalam setiap cabaran dan penderitaan kami, Engkau tetap bersamaan kami. Engkau telah mati dan menebuskan dosa kami. Dan pada hari ini, kami merayakan kebangkitan Engkau. Kerana Engkau adalah Tuhan yang mengalahkan maut. Oleh itu pada hari ini, kami hidup bersama Engkau dalam kuasa kebangkitan-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, semua penganut agama Kristian pada hari ini merayakan hari kebangkitan Yesus. Hooray! Hari Paskah bukan semata-mata satu tradisi, tetapi ia merupakan satu kebenaran yang telah diberitakan melalui Injil yang dinubuatkan melalui kitab suci orang Yahudi. Dari awal lagi, mesej yang terutama dalam kitab suci orang Yahudi adalah mengenai Mesias yang bangkit semula walaupun diseksa dan dihukum mati. Injil telah mencatatkan kesemua ini dan disampaikan kepada kita supaya kita juga menjadi saksi kepada kuasa kebangkitan melalui Yesus. Kalau kita katakan, saya seorang Kristian pada hari ini, kita perlu percaya bahawa kebangkitan Yesus, kerana kebangkitan Yesus merupakan dasar iman kita dan pusat ajaran umat Kristian. Oleh itu pada hari ini, kami ingin melihat dalam firman Tuhan tentang apa yang tercatat dalam kebangkitan Yesus. Kita akan baca firman Tuhan dari buku Matius 28, 1-10. Mari kita baca bersama-sama. Setelah hari Sabat lewat, menjelang pengisingnya fasa pada hari pertama minggu itu, pergilah Maria Magdala dan Maria yang lain meneguk
kubu itu, maka terjadilah gempa bumi yang hebat sebab seorang malaikat Tuhan turun dari langit dan datang ke batu itu dan mengulingkannya lalu duduk di atasnya. Wajahnya bagaikan kilat dan pakaian putih bagaikan salju. Dan penjaga-penjaga itu gentar ketakutan dan menjadi seperti orang mati. Akan tetapi malaikat itu berkata kepada perempuan-perempuan itu, "Janganlah kamu takut, sebab aku tahu kamu mencari Yesus yang disalib itu. Ia tidak ada di sini, sebab ia telah bangkit, sama seperti yang telah dikatakannya. Mari lihatlah tempat ia berbaring, dan segeralah pergi dan katakanlah kepada murid-muridnya bahwa ia telah bangkit dari antara orang mati. Ia mendahului kamu ke Galilea. Di sana kamu akan melihat dia. Sesungguhnya aku telah mengatakan kepadamu." Mereka segera pergi dari kubu itu dengan takut dan dengan sukacita yang besar dan berlari cepat-cepat untuk memberitahukannya kepada murid-murid Yesus. Tiba-tiba Yesus berjumpa dengan mereka dan berkata, "Salam bagimu." Mereka mendekatinya dan memeluk kakinya serta menyembahnya. Ayat 10, maka kata Yesus kepada mereka, "Jangan takut, pergi dan katalah kepada saudara-saudaraku supaya mereka pergi ke Galilea dan di sanalah mereka akan melihat aku." Amin. Saudara-saudari, di dalam Injil yang disampaikan oleh Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes telah mencatatkan bahawa kebangkitan Yesus disaksikan oleh banyak orang termasuk Mary Magdalena dan Maria yang lain. Oleh itu, kebangkitan Yesus adalah kejadian yang benar. Ia juga disaksikan oleh kesemua murid-murid Yesus, askar-askar yang menjaga kubunya. Selepas itu, Yesus menampakkan diri kepada sebanyak 500 orang yang berada di Yerusalem. Di surat Paulus kepada gereja Korintus yang ditulis pada 53 Masehi, Paulus mencatatkan bahawa antara 500 orang yang menyaksikan kebangkitan Yesus masih hidup dan boleh memberikan kesaksian tentang kebangkitan Yesus. Inilah yang dicatatkan di pasal 15 ayat 4-8, bahawa ia telah dikuburkan dan bahawa ia telah dibangkitkan pada hari yang ketiga sesuai dengan kitab suci, bahawa ia telah menampakkan diri kepada Kefas dan kemudian kepada ke-12 muridnya. Sesudah itu ia menampakkan diri kepada lebih dari 500 saudara sekaligus. Kebanyakan dari mereka masih hidup sampai sekarang, tetapi beberapa di antaranya telah meninggal. Selanjutnya, ia menampakkan diri kepada Yakobus, kemudian kepada semua rasul. Dan yang paling akhir dan dari semuanya, ia menampakkan diri juga kepadaku, sama seperti kepada anak yang lahir sebelum waktu. Inilah yang dicatatkan di dalam buku yang telah dikatakan. Selain daripada itu, terdapat juga ahli sejarah bangsa Roma bernama Tacitus yang mencatatkan tentang kehidupan Raja Nero yang bertakhta di Roma pada 54 Masehi ke 68 Masehi. Dia menulis tentang Raja Nero yang telah menuduh dan menyalahkan pengikut Kristus pada ketika itu yang menyebabkan kebakaran di Roma. Tacitus mencatatkan Yesus bernama Kristus adalah seorang yang telah mati di tangan Pontius Pilatus. Seorang lagi ahli sejarah, Josephus, pada ketika itu yang menyaksikan peperangan antara Roma dan Yahudi sampai keruntuhan Yerusalem dan Bait Tuhan pada 70 Masehi, juga menulis tentang Yesus sebagai orang bijak dan menggambarkan Yesus sebagai Kristus yang disalibkan oleh Pilatus dan pada hari ketiga menampakkan diri dihidupkan semula. Yesus sendiri juga telah menubuatkan kematiannya dan kebangkitan dia. Di Markus 9 ayat 31, dia mengatakan kepada murid-muridnya,
Anak manusia akan diserahkan ke dalam tangan manusia dan mereka akan membunuh dia. Dan 3 hari sesudah ia dibunuh, ia akan bangkit. Mereka tidak mengerti perkataan itu, namun segan menanyakannya kepadanya. Amin. Tetapi yang lebih menakjubkan adalah kitab suci, kitab Perjanjian Lama yang ditulis 400 tahun sebelum kelahiran Yesus. Yaitu kitab yang ditulis oleh Nabi Yesaya. Dia telah menubuatkan tentang kedatangan dan penderitaan Mesaya sampai kebangkitannya. Di Yesaya 53 dikatakan, ayat 10, tetapi Tuhan berkehendak meneremukkan dia dengan kesakitan apabila ia menyerahkan diri sebagai korban penebus salah. Ia akan melihat keturunannya, umurnya akan lanjut dan kehendak Tuhan akan terlaksana olehnya. Sesudah kesusahan jiwanya, ia akan melihat terang dan menjadi puas. Dan hambaku itu sebagai orang yang benar akan membenarkan banyak orang oleh hikmatnya dan kejahatan mereka dia pikul. Sebab itu aku akan membagikan kepadanya orang-orang besar sebagai rampasan. Dan ia akan memperoleh orang-orang kuat sebagai jarahan, yaitu sebagai ganti. Kerana ia telah menyerahkan nyawanya ke dalam maut. Dan kerana ia terhitung di antara pemberontak-pemberontak. Sekalipun ia menanggung dosa banyak orang dan berdoa untuk pemberontak-pemberontak. Saudara-saudari, sejarah telah membuktikan kebangkitan Yesus adalah satu peristiwa yang nyata dan adalah sebahagian rencana agung Tuhan yang besar sekali untuk kita. Sebenarnya Tuhan inginkan peristiwa ini mengingatkan kita bahwa kebangkitan Yesus mendatangkan harapan Tuhan kepada manusia, terutamanya mereka yang percaya. Amin. Oleh itu, poin yang kedua adalah kebangkitan Yesus membawa harapan dalam Tuhan. Selepas Yesus dikebumikan, pengikut-pengikut Yesus terkejut dan merasa kehilangan arah tuju dan harga diri. Kerana selama 3 tahun, murid-murid Yesus mempunyai harapan yang begitu besar terhadap Yesus yang datang sebagai Mesaya untuk membebaskan orang Israel sampai mereka rela meninggalkan segala-galanya untuk mengikut Yesus. Petrus pernah mengatakan, kami ini telah meninggalkan segala sesuatu dan mengikut Engkau. Jadi apakah yang akan kami peroleh? Di Matius 19:27. Tetapi selepas Yesus mati di kayu salib, murid-murid Yesus terpaksa menghadapi banyak rintangan selama 3 hari. Mereka ditertawakan dan dimaki oleh orang-orang kerana kepercayaan mereka terhadap Yesus selama 3 tahun sepertinya sia-sia sahaja dan tidak mendatangkan hasil. Bayangkan, sebelum Yesus bangkit, mereka serupa seorang yang kehilangan segala-galanya. Kehilangan seorang yang amat mereka sayangi dan juga kehilangan harapan. Saudara-saudari, syukur pada Tuhan, Yesus bangkit dan membawa sukacita dan harapan baru kepada murid-murid Yesus. Kerana pada saat Maryam bertemu dengan Yesus, firman Tuhan mencatatkan di ayat 8, mereka segera pergi dari kubur itu dengan takut dan dengan sukacita yang besar dan berlari cepat-cepat untuk memberitahunya kepada murid-murid Yesus. Tiba-tiba, Yesus berjumpa dengan mereka dan berkata, "Salam bagimu." Mereka mendekatinya dan memeluk kakinya serta menyembahnya. Amin. Oleh itu, kebangkitan Yesus adalah satu mesej yang Tuhan ingin sampaikan kepada kita bahawa ada harapan di dalam Yesus. Dan Yesus adalah harapan yang benar kerana Yesus akan menyertai kita selama-lamanya. Amin. Pada hari ini, kita bukan hanya menyambut kebangkitan Yesus sebagai satu peringatan bahawa kebangkitan itu nyata, tetapi bahawa kebangkitan Yesus membawa Yesus ke dalam hidup kita. Di dalam buku Roma 6
ayat 4 yang mengatakan, dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Sebab jika kita telah menjadi satu dengan apa yang sama dengan kematiannya, kita juga akan menjadi satu dengan apa yang sama dengan kebangkitannya. Amin. Pada suatu ketika dulu, sebelum saya kenal Yesus Kristus, hidup saya penuh dengan cara duniawi, yaitu untuk hidup seolah-olah hanya ingin mencapai impian sebagai seorang peguam dan mendapatkan keuntungan dalam keuangan. Saya tidak kata mencapai impian itu salah, tetapi dalam masa tersebut saya merasa masih ada suatu kekosongan dalam hidup saya, di mana walaupun saya mencapai apa yang saya inginkan, tetap masih tidak dapat memenuhi kekosongan yang datang dari belenggu dosa. Pada saat itu, saya berpendapat kehidupan adalah satu yang sia-sia dan tidak bermakna. Oleh itu, saya merasakan tidak mempunyai harapan dalam apa-apapun yang saya lakukan disebabkan belenggu dosa. Tetapi apabila saya mengenal Yesus dan menerima kebangkitan Yesus, ada satu kehidupan yang baru. Dan saya memiliki kepenuhan hidup bukan kerana pencapaian dan keadaan di dunia ini, tetapi kerana kehidupan yang penuh harapan dalam Yesus. Amin. Seperti yang dikatakan di dalam buku Roma 6 ayat 5. Demikianlah juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Amin. Dan saya memiliki kepenuhan hidup bukan kerana pencapaian dan keadaan di dunia ini, tetapi kerana kehidupan yang penuh harapan dalam Yesus. Kerana hadirat Yesus mematah belenggu dosa dalam diri saya, dan kuasa Yesus melalui Roh Kudus menyertai saya dalam segala-galanya. Oleh itu, saudara-saudari, poin yang ketiga adalah kebangkitan Yesus menyatakan mujizat Tuhan adalah nyata. Saudara-saudari, saya masih teringat satu peristiwa di mana saya lalai memandu kereta saya di jalan setapak utama. Tiba-tiba, kereta di depan saya berhenti. Dengan cepat, saya menekan brek, menyebabkan kereta saya tidak terkawal, lalu mengarah ke sebuah longkang besar di tepi jalan. Pada waktu itu, saya menjerit, "Jesus, Jesus, help me!" Lalu dengan tiba-tiba kereta saya berhenti di tepi longkang. Pada saat itu saya merasa lega. Tetapi sesaat kemudian, tayar sebelah kiri kereta saya bergerak dan masuk longkang tersebut. Untuk pengetahuan kalian, saiz longkang itu besar, di mana dapat masuk satu kereta. Sekali lagi, saya menyuruh, "Jesus, help me!" Tiba-tiba kereta saya berhenti setelah sengit 45 darjah. Apabila orang awam menolong saya keluar dari kereta, saya nampak ada sebatang kayu yang keluar dari tepi dinding longkang, menyokong depan kereta saya supaya kereta tidak masuk ke dalam longkang. Syukur pada Tuhan Yesus, kayu tersebut telah menyelamatkan saya. Ada seorang pakcik yang menolong saya, mengatakan itu satu mujizat kerana dia tidak pernah melihat sebatang kayu yang keluar dari tepi longkang, apalagi dapat menyokong kereta saya daripada masuk ke dalam longkang. Syukur pada Tuhan. Amin. Saudara-saudari, saya telah menyaksikan banyak sekali mujizat-mujizat yang berlaku dalam hidup banyak orang yang percaya kepada Yesus. Orang yang sakit disembuhkan. Orang yang dirusuk iblis dibebaskan. Orang yang terbebas dari masalah keuangan. Mujizat itu nyata melalui kebangkitan Yesus. Sewaktu rasul-rasul Yesus menjalankan tugas mereka, menyebarkan Injil Yesus di merata-rata tempat mereka, menyaksikan banyak sekali mujizat yang Tuhan lakukan melalui pelayanan mereka. Contohnya, banyak mujizat telah dilakukan oleh para rasul yang dikatakan dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 43. Petrus menyembuh orang lumpuh di bait Tuhan ayat 7-11.
Tuhan menjawab Petrus dalam gempa bumi yang ajaib. Ayat 31. Tanda-tanda dan keajaiban terus dilakukan oleh para rasul. 5 ayat 12. Petrus menyembuh ramai dari pelbagai kota. Pasal 5 ayat 12 sampai 16. Pintu penjara dibuka oleh malaikat. Pasal 5 ayat 19. Stefanus melakukan mukjizat dan tanda yang besar. Pasal 6 ayat 8 di Samaria. Dan Filipus melakukan mukjizat dan tanda-tanda yang besar di pasal 8 ayat 6 sampai 13. Saudara-saudari, Yesus sendiri pernah berkata kepada murid-muridnya di Markus 14:12, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya kepadaku, ia akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang aku lakukan. Bahkan pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar daripada itu. Sebab aku pergi kepada Bapa, dan apa juga yang kamu minta dalam namaku, aku akan melakukannya supaya Bapa dipermuliakan di dalam Anak. Jika kamu meminta sesuatu kepadaku dalam namaku, aku akan melakukannya. Amin. Pada hari ini, adakah kita inginkan kuasa kebangkitan Yesus? Yesus ingin kita minta daripada Dia supaya Tuhan dipermuliakan melalui Yesus. Kalau kita inginkan kuasa kebangkitan, apa yang harus kita buat adalah bersekutu dengan Yesus di setiap pelayanan kita. Amin. Rasul Paulus di Roma mengingatkan kita juga bahawa di ayat 6, di pasal 6 ayat 11, demikianlah hendaklah kamu memandangnya bahawa kamu telah mati bagi dosa, tetapi kamu hidup bagi Allah dalam Kristus Yesus. Sebab itu hendaklah dosa jangan berkuasa lagi di dalam tubuhmu yang fana, supaya kamu jangan lagi menuruti keinginannya. Amin. Oleh itu, janganlah kita menyerahkan anggota-anggota tubuh kepada dosa untuk dipakai sebagai senjata kelaliman. Tetapi serahkan diri kepada Allah, kepada Tuhan sebagai orang-orang yang dahulu mati tetapi yang sekarang hidup. Dan serahkan anggota-anggota tubuh kita kepada Tuhan untuk menjadi senjata-senjata kebenaran. Amin. Saudara-saudari, kesimpulannya pada hari ini, kebangkitan Yesus bukan semata-mata suatu peristiwa yang bersejarah, yang pernah disaksikan oleh ramai orang dan pernah dicatatkan oleh para ahli sejarah. Tetapi kebangkitan Yesus membawa makna yang lebih daripada itu. Kebangkitan Yesus membawa harapan bagi kita semua, di mana Yesus telah mati di kayu salib bagi dosa kita, sehingga kita memandang kepada salib Yesus dan percaya akan diselamatkan dan dibebaskan dari belenggu dosa dan memiliki kehidupan yang kekal bersama Kristus. Dan dengan kebangkitan Yesus, kita dapat mengalami mujizat Tuhan yang nyata di dalam hidup kita. Dan mari kita meminta Tuhan bekerja melalui setiap kita juga untuk membawa mujizat dalam kehidupan orang lain. Bersamaan kita menggambarkan Injil dan kasih Tuhan kepada kawan-kawan keluarga kita yang belum mengenal Yesus. Amin. Mari kita pakai masa ini sejenak bersamaan muzik bermain, merenungkan dengan bersyukur atas kayu salib Kristus dan bersukacita untuk kebangkitan Yesus yang membawa pengharapan. Mari kita berdoa.
Bapa di syurga, terima kasih sekali lagi untuk kasih-Mu yang begitu besar. Terima kasih Tuhan Yesus untuk pengorbanan-Mu di kayu salib bagi menebus dosa-dosa kami. Dan kami bersukacita untuk kebangkitan Yesus, kerana kebangkitannya membawa kemenangan dan harapan bagi kami, terutamanya di dunia yang fana dan tidak berkekalan. Dan Tuhan, pakai kami sebagai alat-Mu untuk membawa mujizat kebangkitan-Mu di mana-mana pun kami berada, di sekolah kami, di tempat kerja kami, dan di keluarga kami. Kerana kami tahu kerinduan-Mu agar semua bangsa mengenal-Mu dan memperolehi kehidupan baru dalam-Mu. Dalam nama Yesus Tuhan kami katakan, Amin. Terima kasih kerana bersama kami. Selamat Hari Paskah, saya ucapkan sekali lagi. Mari kita kongsikan firman Tuhan tentang kuasa kebangkitan Yesus kepada jemaat Tuhan yang tidak sempat mendengar firman Tuhan saat ini. Tuhan memberkati. Jumpa lagi. Amin.
menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku. Tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya. Oh, tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, menjagaku. Takut takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin.